Kuv coj peb mus saib na, peb mus saib. Muaj ib tug pug txom nyem kawg, tab sis yog peb tus tais, nws tsis muaj tub li, nws txom nyem kawg li. Kuv coj peb mus saib saib zoo li cas na. Txawm tias zoo li cas los thov ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa, thov tau dlawg nrog peb hlub thiab, rau qhov tias peb tus tais kuj txom nyem li nyob rau qhov no na. Ntawm no, peb tus tais nyob no, txom nyem tiag, rau qhov tias los nyob nrog peb nyob no ces ua lub neej txom txom nyem hab ces tub hlub tsis tau tais ib qhov li no ne. Saib peb tus tais tsis muaj tub tag los nrog tus ntxhais tus vauv nyob xwb, los laug laug li lawm, txom nyem tiag no ne. Qhov tias nrog kwv tij los kwv tij tsis yuav ho nrog, cas tsis yuav thiab, tsis pom qab yuav ua cas thiab, peb thiab mus tos lus nrug peb nyob lawm, los laug tiag, muaj ib puas ntau xyoo no lawm os, laug tiag tiag li. Saib leej twg pom los ho pab txhawb nqa thiab, rau qhov tias nws laus dlhau lawm hab ces saib yog leej twg hlub raug los ho pab nrog peb hlub thiab nawb. Qhov tias tus no, peb tus tais no tsis muaj tub lawm, tus tub ces muaj ib tug tub xwb, los tus tub tub hlub tsis tau, tus tub los mus ua twj ywm thiab. Cov tub xeeb ntxwv los twb tsis muaj leej twg hlub, leej twg los tsis kam hlub li thiab. Ua neej txom nyem tiag tiag li. Los los nrog peb nyob li no, ces lub tsev los kuj zoo li no xwb, ua lub tsev los nyob zoo li no xwb. Tub hlub tsis tau tais li. Saib, laug tiag tiag li os. Kuv coj peb mus saib ib lub tsev zoo no xwb. Saib nyob nws pw lub tsev ntaub zoo li no xwb, peb nyob li no xwb es txom nyem tiag tiag, peb tub hlub tsis tau li na. Yog tias leej twg hlub tau los ho nrog peb hlub hab na, rau qhov tias peb ua lub neej peb nyob rau qhov no ces peb nyob rau ob lub teb chaws, peb nyob rau ob lub zog, peb nyob lub zog tim u ces cov kwv tij tsawm tsawm hab tsis yuav peb nyob ces peb ho lug nyob rau teb chaws no los ua lub neej twb tsis muaj li. Txom nyem tiag tiag li, rau qhov tias ib pluag noj los yog mus nrhiav zog los noj xwb, tsis muaj ib hnab lej li. Peb tus tais los nrog peb nyob no los peb twb tsis muaj leej twg yuav muaj thiab es hlub tau peb tus tais li na. Peb tus tais pw qhov no xwb, txom nyem tiag tiag. Tsuas yog tias muaj lub chaw nyob xwb ho, peb noj li cas nrog peb noj li ntawd xwb. Txawm tias zoo li cas los peb muab li cas noj li ntawd tiag tiag li xwb os, tsis muaj qhov kws. Hnav los zoo li no na, hlub tsis tau li, laus tiag tiag li na tsoom phooj ywg na. Yog leej twg pom ces leej twg ho hlub no na. Tais, npawg Tswb puab ne? Npawg Tswb puab mus ua zug puab puas lug? Npawg Tswb na, has npawg Tswb puab na. Puab mus ua zug. Puab mus ua zug lawm. Puab puas tau tuaj saib koj? Puab mus ua zug tej teeb twg li lug tsis paub li. Puab puas tau tuaj saib koj? Puab saib koj los tsis tau? Npawg Tswb tuaj saib koj tsis tau? Tuaj los? Ob hnub kws puab txwb txwb kev, nws tas nws mus tuaj mos nws rov qaab tuaj no ces mus puab tsis txeeb kaum tuaj lawm, tsis tuaj cas mus ua zug lawm. Lawm. Koj tsis tu saj, ob peb hnub ua zug luam tuaj los los mam rov qaab tuaj mas. Has tas ob peb hnub mus ua zug es lug los mam rov qaab tuaj saib os. Na mog. Laus tiag, ntawm no peb tus tais tiag. Kuv coj peb los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaj.